أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله تعالى عليه وسلم، أما بعد. Kwezi watukufu Maisilamu, Mwezi Mungu namnusuruni, amuhifadhwini, amdjalieni mke mengoni wa warumwa waswilivu wahe hunu duniani, na mwahimregea mke mengoni wandru mtsono mwene mwariti mpepvo yahe, insha Allahu Taala, biidhnillahi lkarimu, ya Rabbi amina. Watukufu, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Karina hoya muhimidia Mwezi Mungu mtukufu jalla jalaluhu, holiho arumbu ridjale menguni, aridjalia maesha yahe, ne zinguvu za mwili zahe, ne zibaraka zahe, ne neema zahe. Karina hoyo muhimidia no mshukuria, ribuze ritsahe ze rehema zimwendeleye mtukufu wahe zumene Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallama, wamoja ne ahali zahe na maswahaba. Watukufu, baanda ramuhimidia Mwezi Mungu mtukufu jalla jalaluhu, rabuza ratsaha na zirehema zendeleye mtukufu wahe zumene Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallama, kankana budi katulwa sutoleya dua watukufu waka sababu radjale menguni nde waridzaya. Mwezi Mungu azidishe maesha mengi, na nguvu za mwili, na baraka, na neema, na furaha, na raha. Mwezi Mungu aswamihia madhambi yao, ya mahuu na ya matiti, ya hale na ya pvasa. Yo wajua neka wayajua, yo wafanya ha upvendza, na yo wafanya mba tsi upvendza. Yo wafanya mba sababu nde wasi, na yo wafanya mba sababu tsi nde wasi, Mwezi Mungu aswamihi madhambi yayo. Mwezi Mungu ahentsile menguni te hale hale hoho. Mwezi Mungu yemwa hutari, Mwezi Mungu adjaalie walaone likaula la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah le menguni. Walo hakini, Mwezi Mungu rusumio djaalie kama mahaburi yao ya mengoni mwa djardin za mpepvoni, ka Mungu apvendze. Mwezi Mungu rusumio djaalie kama mahaburi yao yakabaliha, Mwezi Mungu rusumio djaalie uyabuwe. Neka yakana shidza, Mwezi Mungu rusumio yetia lide nuru za mpepvoni, ka Mungu apvendze, zingie harumwa mahaburi yao biidhnillahi lkarimu, ya Rabbi amina. Watukufu, olalira renga wahandu usoni mwa Mwezi Mungu amba kula rihengia pvani. Ritsowonesa zahe waridzaya mamahe wa mtru na bahe wa mtru, mtru mtukufu. Mwananyangu, undungo lela zina mtru ndungo halafu ntsanu hwambia amba maho aho pvingi moni hahe mezi 9 na siku 9 za taabu na mashaka. Maho kakola fete, kakonwa fete, marapviha. Ekia shindru si mnuki ovulo, ekia marashi asinuka ovulo, kula shindru si mnuki ovulo. Na waujua mamaho emo taabiha, na baho ako taabiha. Baho kakola la ntsindi za mtsana, wala za uku. Maho ako tamani ile atsaha manga, kakutwa katwa manga, atsaha mafalatsi, katwa mafalatsi, atsaha yombo, atsaha mataba. Zipia taabu le sumparo baho na maho. Pvapvo ujua mwananyangu. Sababu le deni ule dwao mwana. Pvapvo leo pvani mwana, neka uja udzwala, ulewa, ha taabu na mashaka. Ata leo pvanu uja utrende, uja upara makamu, jua amba mwananyangu makamu yema na wayapara, ndepvo rikamba udzwala na deni, udzwala na mama na baba. Haswa ata ni maho atambia kiasi utosha, na radha baho. Mana maho aho pvingi moni hahe, mezi 9 na siku 9 za taabu na mashaka. Kawakola fete, kawakola la fete. Kula uja wakati waja dzwala. Wakolia hima maho kuwahilia. Maho ntsindzi zumshindi ya sinzi ya kalala. Ni lazimu ahima hoteli bele. Wakati baho le haurenge ile waja una. Mwana ulewa, ata uja utulwa likole. Uja utulwa likole. Waja tulwa likole, uja udungwa, utulwa mashoni, uja udungwa, hankabwa ha nguo, hankabwa ha kaye, ha stylo, usomesewa ata, udungwa le zitungwa, ha shahula, zita uzo utrende. Leo uja usipara, usifanye hazi leo. Basi ole lazimu kama leo pvani likalima la shindzwani lila rongowa amba mtru mlola mahe pvwenda lola, basi leo pvani wana leo tsungu tabla sifanya mwana hazi, ulipva mwana mshahara wo haya. Fese kamwe lazimu ndo warumidze, lazimu ndo walole. Na pvwa kalima la shindzwani la rongowa amba mtru mlola mahe rabuzi, pvo ndo lola. Lesi kaba ololale na maho shitala shumshibidzane mili la. Umrende mmaho zema, umwangalie mmaho mwana nyumba wahe, umwangalie mmaho mwana godoro wahe, umwangalie mmaho mwana ntrongo wa ndani wahe, umwangalie mmaho, umregeleze ntrongo zahe. Ipvo ndo walole, pvale wakati wamregelezia mmaho ntrongo zahe, pvale watsi mtru baba. Neka warengelezia wahudzaya zitrongo zao, pvale watsi mtru baba pvasa, ya lazimu ndo walole. Be neka kwamregelezia mmaho ntrongo zahe, kwamfanya mono, basi ide mana wasi wana wale wani, wasi nde ritsongoso pvanu tande tini, ata wamatru, na wabatru waenge wantashe watru. Mana tini, wasikari warendeze malabzi waridzaya, ra waregelezia waridzaya ntrongo zao, yo nde mana shiyengo shiko nyingi. Wananyangu, baanda ya tolezi dua, watukufu, waka sababu radjale menguni. Kakana budi kaswa subushuria na khairi, na baraka, na neema, na furaha, na raha. Watukufu, mudu kwa lazima mtongele Mwezi Mungu atsomtukuzani, Mwezi Mungu atsomhifadhini, Mwezi Mungu atsodjaanlie zibaraka za idjimwa ya leo. zimwendeleni malagoni hanyu ntsi pia. Na kula mndru ulo kamadari arimia dua ya haja, Mungu atsodjaanlie dua yahe ike makubulika, Mungu apvendze. Mwezi Mungu rusuhumio djaanlie wana walo malagoni maka warimidzwa tali, Mwezi Mungu rusuhumio djaanlie buhe wantru waume wa mahaba na urehema ndo warumidze ka Mungu apvendze. Mwezi Mungu rusuhumio djaanlie wantru washe walolwa, amba wana mwaha maha mili, miraru, mine, mitsanu, amba kawamira tahali, Mwezi Mungu adjaanlie mariziki ya wana ka Mungu apvendze. Mwezi Mungu rusuhumio djaanlie ukasi mahazini, wadjaanlie hazi za heri za baraka. Mwezi Mungu rusuhumio djaanlie wantru walo kamba wa harimwa ntsi za shidjeni amba kawasina makartasi, wadjaanlie makartasi ya khairi, ya baraka, ya neema na furaha. Hazi baraka ze djimwa ya leo ya Rabbil Alamin. Baraka djimwa no djamani ya tuwezi dua ya Rabbil Alamin. Mwezi Mungu adjaanlie, rusuhumie mwala Mwezi Mungu djaanlie wantru ulo kamba wa ntsi djumana kawasina situation, amba wa héberge wa hanu kawasina makazi nasa. Mwezi Mungu adjaanlie makazi ya khairi, haswatan walo Lyon, na walio La Réunion, wadjaanlie wapare situation, wapare hao ha Rabbil Alamin. Mwezi Mungu rusuhumia udjaanlie kula mndru na tabu, mtru le tabu ali nazo. Walo maka wa hata halini, Mwezi Mungu adjaanlie mariziki ya khairi, ya baraka, ya neema na furaha ndo wahe ya Rabbil Alamin. Mwezi Mungu rusuhumio djaanlie utowe taabu na mashaka, udjaanlie kula mndru alo mwade mdjala pare nguvu ka Mungu apvendze. Wapashia shombo walo hawani, walo montsi, walo baharini, wasalimishe salama salimina. Mwezi Mungu rusuhumio djaanlie wangalie wanazioni, wanazioni walo harimwa ntsi za mbali na mbali, mwala Mwezi Mungu djaanlia wanazioni walo harimwa ntsi za mbali na mbali ya Rabbil Alamin, wadjaanlie ka Mwezi Mungu apvendze misomo ya khairi ya baraka, wasome salama salimina, waredjee harimwa masiwa ya Komori salama salimina. Mwezi Mungu rusuhumia udjaanlie utrende zi khairi, ne zi baraka, na zi neema na zi furaha malagoni ya Rabbi. Djaanlia kula mndru ali ni haja mtakabali haja yahe. Mwezi Mungu rusuhumio djaanlie wantru ulo kamba watso zi permis, wadjaanlie zi permis. Djaanlia wantru ulo kamba kula mndru alo na tabu, na gona mana tabu, na mndru mme na tabu, na mndru mshe, no wana wahe. Mwezi Mungu rusuhumio djaanlie wana ulo kamba wadungu bangi, wadungu vinyu, wadungu fisidifu, wadungu kabila mbatsizatru, waredjeze harimwa itwaa ya Rabbil Alamin. Mwezi Mungu rusuhumio djaanlie mndru alo na wana bwana amba warengwa ne sirikali. Mwezi Mungu rusuhumia udjaanlie wana waredjee, be mndru ulelewa tsi nyangu, mndru asili ya tuni nuka sikiri fatsuze ulelewa. Mwala Mwezi Mungu rusuhumio djaanlie zi khairi, ne zi baraka, na zi neema, na zi furaha. Udjaanlie zi baraka ze djimwa ya leo pvanu ya Rabbil Alamin. Udjaanlie hatima ndjema. Utowe taabu zo harimwa masiwa ya Komori ya Rabbil Alamin. Udjaanlie zi furaha na zi raha zilo malago ya Rabbi. Djaanlia wantru ulo kamba harimwa taabu, ulo kamba wa héberge wa malagoni hantru ya Rabbi. Wangalie harimwa ntsi ya urehema ho ya Rabbil Alamin. Wadjaanlie wapare hao, wapare situation, wapare hao ta wadale zi taabu ulo kamba dua zona imaha na imaha ya Rabbil Alamin. Mwezi Mungu rusuhumia, wangalie harimwa ntsi ya urehema, haswatan walio halo libavu la Lyon ya Rabbil Alamin. Wangalie harimwa ntsi ya urehema yaho ya Rabbil Alamin. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Watukufu, baanda ratole ne zi dua, Mwezi Mungu atsodjaanlie za khairi, ne zi baraka, na zi neema, na zi furaha hontsi pia. Udali nikane mwambia ni kula katamba wa mi tsi fundi wala mi tsi mwanashioni. Be holiho Mwezi Mungu mtukufu Jalla Jalaluhu amwambia Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam amba weshelezizana djo muhimu, thumma muhimu. Ile mana kula ripare nafasi, ritsobiro pvanu dje reshelezizana, dje rifundana, dje raidhiana, mana meso ka Mwezi Mungu apvendze rewaswili bangweni kiyama kula mndru atsolalise dhwamana yahe. Atsolalise dhwamana yahe, lifuvu lahe alitsanga harimwa mujtama. Mwananyangu, loka sina mada nyingi, rina mada moja basi, mada yo ndepvi. Dua sujo wambia na pvanu amba wananyangu, narifahamu, be meso bangweni kiyama rina hisabu ritsonda zafanyiwa zo. Mwezi Mungu arumbule menguni pvani, wasi wanadamu na madjini, dje rimwabudi. Dje rimwabudi. Wakairi usoni mwa Mwezi Mungu ndopvi? Wakairi usoni mwa Mwezi Mungu, ittaqullah. Le mndru ulo kamba we mria Mwezi Mungu, hauku ile mndru alina imani yo mria Mwezi Mungu. Mwezi Mungu mtukufu Jalla Jalaluhu amwambia Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam, kasi Islamu wa kweli. Kasi Islamu wa kweli, mndru ulo kamba kasaha ndjema zimpare mwananyahe Islamu. Mwezi Mungu arongoa harimwa Kur'ani tukufu yahe amba arumbu wasi wanadamu, arumbu kabila kabila, dje rijiliana, dje risahiriana, risimanihana, basi, be wakati witsono tarimanihana, haya, narandzana. Be leo, wananyangu, leo isiparwa na leo, pvani, leo harimwa masiwa ya Komori leo. Hali pvani harimwa masiwa ya Komori leo pvani, wasi Maislamu wa kweli? Tisa mi namba si Maislamu wa kweli. Mana tika si Maislamu wa kweli. Mana Mwezi Mungu mtukufu Jalla Jalaluhu arongoa amba kula mndru kasaha ndjema yumpare mwananyahe Islamu, wo kasi harimwa mengoni mwa, harimwa Uislamu. Kasi mengoni mwa Maislamu. Kinyume leo harimwa masiwa ya Komori ntsi pia kawasi mndru atsoko ntsi. Kawasi mndru atsoko ntsi atsamshaidi mnyawe, atsopvendza ndjema mpare mnyawe. Basi, bali wano zisikitishao. Ata wananya na wananya. Amba lo pvani wa baba moja, mama moja, ni kusaha ndjema zumpare mwananya. Lo pvani neka lo pvani wawe mwananya mtru mama leo. Ulolwa leo, una mtrume, mtrume waso angalia, una zitoko zo pia. Be budja mutru wangina pvala dja hupara wawo mwananya ule amba, natsomedza mwananya hule ndi namlole. Basi wawe mwananya medo mtrilio fitina. Madini, ari kutsaha adja kasasana wawe. Adja korde wawe. Adja para rehema lo, la hawla la quwwata illa billah. Ule mwananya na mwananya, fatuse mutru wangina mwendze. Basi wananyangu. Wananyangu narishere pvendzana. Dikulo djongia pepvoni neka kutsaha mazu. Ntrongo yontsi wotsopvendza, na hekalo pvanu wami. Ngozi nasikia ndjema zina la mkirini na shaba nina wiruo. Lazimu nitsahe na ngozi ni mnyawe zipare. Be ne heka ntsadi wami de nipinde. Nistawi. Be tsi na mnyawe nimona tsengo za ntonto. Pvapvo tsisi miongoni mwa Maislamu. Tsisi miongoni mwa wantru lo kamba harimwa communauté ya Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi wananyangu. Narilishe ze roho mbi, na ziniya mbi, na uhusuda na udhalimu harimwa masiwa ya Komoro wananyangu. Wasi karisi miongoni hawa Maislamu. Mana wontsi piya, ra harimwa roho mbi. Wangazidja, kawatsaha shahidi Wandzuwani. Wandzuwani kawatsaha washahidi wa Maore. Wa Maore kawatsaha shahidi wa. Yaani, wasiyengana harimwa ya masiwa yo mane, risiyengana. Haswa tani, mtru ayengo polisi de Mndzuwani. Hali wasi wantru wa pvamoja. Na sisi jihad amaro wasi wantru wa kabila moja, na dini ndjema, na dini moja, na ntrongo piya. Na pvale siparwa namba wasi, la, basi wananyangu, narilishe ze roho mbi, na ziniya mbi, na husuda, na udhalimu ripvendzana. Be karina udjo barikishiha, karina udjo barikisha harimwa masiwa ya Komori, wakati lo kamba rina roho mbi kasuna tamshedi ya mnya, na ntsani mwambeni wananyangu. Meso bangweni kiyama pvwa hisabu. Pvwa hisabu. Pvwa hisabu zilo zifanywao. Pvapvo wananyangu. Risizia pvapvo no mwambiana baraka ushubushire na djumwa ya kheri ya baraka bora homu. Para swali djumwa ra pare baraka inda pare neema inda pare swali ya djumwa leo. Ngotso djali ya djumwa ya kheri ya baraka ya neema na furaha. Kwa mbali ni haji Mwenyezi Mungu asomtakabali hajahi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.